Fe enw fi ydy Emma Louise Barton. Dwi'n gweithio i tîm plant a chefnogi teuluoedd fel uwchweithiwr cefnogol. Dwi yma bellach ers rhyw 6 mlynedd. Dwi'n cael y gorau o bob ochr rili. Cael cyfle i weithio'n agos hefo plant a'i teuluoedd nhw a hefyd ochr o gwaith swyddfa hefyd. Gweithio efo cyn gymaint o pobl proffesiynol fel gweithwyr cymdeithasol, yr heddlu a cyn gymaint o pobl eraill. So ni'n recommendio rywun ddod i weithio i'r adran yma lle. Mae o'n rhaid sense of purpose i chi mewn bywyd. Dwi'n meddwl yn bersonol lle mae o'n cael y gorau allan ohona chi. Yr ffaith o jyst gallu helpu pobl eraill roed i'r gymuned. Mae o'n cymryd rywun reit gry, rywun sy'n gallu addasu'n sydyn a gallu symud ymlaen mewn ffordd positif. A pobl o hyd yn meddwl yr ochr negyddol o beth da ni'n neud bob dydd lle. Ond i fod yn onast, dydy o ddim jyst y pethau negyddol. Mae yna pethau da'n cael ei wneud dydd i ddydd, wsos i wsos. Dwi'n meddwl bod o'n peth pwysig rili, bod pobl ddim yn meddwl gormod yn y pethau negyddol. Da ni'n neud cyn gymaint o wahaniaeth i bywydau teuluoedd. Mae o'n neis gweld yr effaith mae'r gweithwyr yn cael ar teuluoedd gwahanol a'r plant hefyd. Ac i hybu nhw fynd ar y trac iawn o bywyd.